Хакасиядағы істезіг институдында хакас тілін интернет пастыра ӱгренер программазынаң чонны таныстырған Мерген Ивандаев. Аның чооғынаң, тіл пілбинчеткен улусха сағамғы технологиялар табырах тиліпчеткен туста, андар пеер ӧнетін чӧрбин, тӧреен тілні интернет пастыра ӱгренерге чарир. Мин сағынчам, позым пархама ол курс аларға. Ну, ол тіпче, иртен надо ещё, чтоб ол кізі, кем ол курста сағынча иртірерге, чтоб орыстап пассын и чоохтазын. Ну, пока минің пархам пастағы класста парча, пока чахсы паспинча, так что аның, ну, полар, ол ӱгренер. Мерген Ивандаев хакас тілінең чоохтаспинча, алынҷа сӧстер паза оңнағлар ла пӱдіріп пілче, че прай ла килістіре нимес. Ол пос тілін ӱгреніп алар аймах оңдайлар кӧрглепче. Оларның пірсі — сӧбіреде чоох алысханы. Кізі пірее наа сӧс истіп салза, аны нинҷе-нинҷе хатап адабас турарға кирек. Анда даа ол сағыста тирең халар, тіпче программаның авторы. Мындағ оңдайлар тіл пілбинчеткен, аны наа ла ӱгреніп пастапчатхан улусха чахсы полызар. Программа ол пілен платформада иділ парған, я, аннаңар компьютернең тоғынчатхан чиит улус анзын сидік чох, сидіксінмин таап аларлар, я, интернет, аннаңар полған на кізі позының тіл пілчеткен синнерін пӱдіріп одырар оңдайы пар. Анда ӧӧні полча. Аннаңар кем-де кӱнде пис сӧс ӱгренер, я, кем-де пис чоохтағ ӱгренер, я. Анзы прай ол кізінің кӧңнінең, кізінің тілні пілчеткен синінең палғалыстығ. Хакас тілін интернет пастыра ӱгрензе дее, анаң чоохтас пілер ӱчӱн тіл пілчеткен улуснаң сурап ал турарға паза чоох алызарға кирек полар. Анда даа ла кізі тӧреен тілнің сілиин паза пайын сизініп алар.